Çocuklarda ağzı açık uyuma günümüzün en önemli konularından birisidir. Çünkü ağzı açık uyuyan çocuğun yüzü bozuk gelişir. Yüz gelişimi küçük yaşta başladığı için ve özellikle 2,5-3 yaşında hız kazandığı için bu yaştan önce çocuğun burnundan nefes almasını sağlamak gerekir. Burundan nefes almayı en çok engelleyen ve burun tıkanıklığını yapan en önemli neden geniz etidir. Geniz eti ameliyatı zor bir ameliyat değildir ama çocuğa faydaları inanılmazdır. Eğer çocuğu biz küçük yaşta tedavi edemezsek, burnu tıkalı olur, çocuk ağzından nefes alırsa yüzü bozuk gelişir ve daha sonraki yaşlarında yapacağımız ameliyatlar çok daha fazla olur. Bu nedenle çocuk 3 yaşları civarında ameliyat edilerek burun tıkanıklığı açılmalıdır.